أجمعين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول قولي هذا، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Faqala radhiyallahu anhu, kita semalam di halaman 10 halaman 10 di bagian bawah tuh. Adapun memutuskan Islam itu kalau kat oleh Islam. Ya, situ. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi barakati 'ulumihi wa asrarihi fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Dan berkata Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan Al-Banjari, ujar Datu Kalampayan mengatakan di halaman ke-10, adapun memutuskan Islam dengan perkataan serta i'tikad atau serta bantahan atau bersanda-sanda gurau, maka yaitu seperti mengata dan mengiktikadkan bahwa alam ini kadim, atau roh kadim, atau Allah Ta'ala baharu, atau menafikan sifat Allah Ta'ala yang sabit baginya, yang sudah ditetapkan bagi zatnya, dihilangkannya. Misalnya Allah Ta'ala itu kada bersifat melihat, ya. Allah Ta'ala itu kada memiliki sifat basar, diyakininya kayak itu, disambatnya kayak itu. Kada apa-apa aja kita nang bajina di kamar nang kadep nih bajina kada apa-apa, Allah Ta'ala kada melihat juga, kada bisa basar juga. Nah itu bisa murtad tuh orang itu, karena menafikan sifat yang sabit bagi zat. Menafikan sifat Allah Ta'ala yang sabit baginya dengan ijma'. Seperti menafikan asal ilmu Allah Ta'ala. Nah, atau menafikan ilmunya akan juz'iyat, atau mengisbatkan sifat yang dinafikan daripadanya dengan ijma'. Jadi misalnya ada jonang berikitkan misalnya ilmu Allah Ta'ala tuh kada sampai kayaknya, kada tahu Allah Ta'ala ajarnya apa nang terselip di hatiku. Nah itu tuh kada mau kayak itu, bisa mengakibatkan kekufuran. Atau lagi jersidin di sini, atau mengisbatkan sifat yang dinafikan, mewujudkan sifat yang sudah ditiadakan bagi zat Allah Ta'ala, sudah nang ditolak nang kada pantas bagi zat Allah Ta'ala, diadakannya. Contohnya kayak apa? Dengan daripadanya dengan ijma' seperti warna Allah Ta'ala tuh jarang usah melihat berwarna apa, jarang warnanya kuning ya. Itu bisa mengakibatkan kekufuran juga. Karena apa? Inya mewujudkan sifat yang sudah dinafikan. Kayak ini nih, bila kada paham sifat salbiyah, akhirnya katutuhukan mahayal, katutuhukan kisah bema'rifat kelas tingkat tinggi, katutuhukan mahayal kisah bazauk, membaca zikir berhanta-hantak. Akhirnya napa tadi jadi kam pinala pinata sisikai tapi kada sadar aku bebalat Allah Ta'ala aja. Kayak apa aja Allah Ta'ala batampai nang ikam mau bawarna apa? Bawarna kuning ke hijau-hijauan. Itu pisang mangkal. Kuning ke hijau-hijauan itu pisang mangkal. Kada ada kayak itu warna sidin. Maha suci zat Allah Ta'ala daripada warna-warni. Nang warna-warni itu pelangi. Dan berhubung dengan alam. Nah, dipadahakannya zat Allah Ta'ala itu berhubung dengan alam. Lalu katakan alam ini qadim, bahwasanya zat Allah Ta'ala itu laksana kapas, alam semesta ini laksana kain. Itulah ini mengatakan berhubung dengan alam. Lalu dituduhnya alam ini qadim
karena perubahan wujud daripada Sang Maha Kadim, termasuk rohnya. Lalu zikirnya Allahu Ruhun. Nah, itu banyak tuh. Allahu Ruhun, padahal itu jauh melencengnya. Allahu itu, nah coba kita lihat kalimatnya. Gara-gara roh ini kadim nih bang, pada akannya nih bubuhan nang katul Islam. Sebedol man. Nah, Allahu Ruhun jarnya. Karena roh tadi kadim, lalu zikirnya Allahu Ruhun. Allahu Ruhun. Bermula Allah itu ialah roh. Jadi Allah ini mubtada, Ruhun ini khabar mubtadanya. Jadi kayak itu artinya bermula Allah ialah roh. Lalu nih kan Hirman ini tukang lamari nih. Bermula si Hirman ialah kursi. Maulah kayak itu. Tuhan dituduh jadi makhluk, jadi roh. Roh ini ciptaan Allah. Jangan kayak dibedakan Allahu Rohun. Nang bujur Allahu bermula Allah Khaliqul Arwah misalnya. Nah, bermula Allah ialah sang pencipta roh. Kayak itu. Bermula Allah ialah sang pencipta roh. Nang ini nang pas. Jangan Allahu Rohun zikirnya. Rancakan tuh mendengar rajin Allahu Ruhun wa Muhammadun jasadun. Salah. Allahu ini mubtada. Ruhun ya khabar mubtada ya kalau guru. Padahal kan Allah Ta'ala berubah wujud jadi roh. Iya roh kadim jadi kitab itu kelampayan itu tadi. Karena ini luput sudah. Nah, jangan umpat-umpatan kita lah mengatakan Allahu Ruhun. Roh itu makhluk. Allah tuh khalik. Kadang mau. Lalu disitunya balasan roh itu kadim. Karena jadinya Allahu Ruhun. Allah itu ya roh. Lain gitu nang bujur Allahu Rabbul Arwah. Allah tuh Tuhannya. Allah tuh sang pencipta roh, bukan Allah menjadi roh. Allah ruhun wa Muhammadun jasadun. Ya boleh mila pirot montung. Mubtada kabar tuh. Ini padahalnya Tuhan berwujud jadi makhluk. Misalnya nih, si Bapak Jihan nih, maulah kopi. Bermula Bapak Jihan ialah kopi yolun. Kan dia mau. Kopi ya kopi, pembuat kopi ya pembuat kopi. Nang itu tuh salahnya Allahu Rohun kalimat itu. Maka marah benar dalam dunia persilatan. Nah. Setelah kemudian dan berhubung dengan alam dan bercerai daripadanya. Nah daripada hakannya pulang ilmu Allah tuh jar kada kau mencapai pengetahuan apa yang ada di isi hatiku, apa yang di otakku. Pada hakannya pulang bercerai. Sedangkan ilmu Allah tuh wallahu muhitun bil alamin. Ilmu Allah Ta'ala tuh meliputi sekalian alam termasuk apa yang ada di dalam diri kita. Wallahu alimum bizati sudur. Allah tahu apa yang ada di balik dada kita, apa yang ada di hati kita. Jadi jangan juga kita beretikat tercerainya ilmu Allah pada alam ini. Jadi ilmu Allah Ta'ala itu muhit. Wallahu muhitun bil alamin. Ilmunya Allah itu meliputi sekalian alam. Bukan zatnya berubah jadi alam. Ilmunya meliputi itu. Hasbi min su'ali. Nabi Ibrahim apa? Nabi Ibrahim ilmuhu bihali. Gitu Allah. Cukup aja sudah nah soalku ini permintaanku ini ilmuhu bihali, ilmu Allah Ta'ala itu meliputi pada aku ini. Itu bukan zat Allah, ilmuhu bukan zatuhu. Ini padahal kan zat Tuhan yang meliputi sekalian alam sebagaimana meliputinya kapas pada sekalian kain. Kemanapun melihat kain di situ melihat kapas pas tambuk sakataraan. Tagayur. Nah itu pang bahayanya. Makanya di sini ia menuduh
alam itu kadim, roh itu kadim. Nya kadang arti kisah Nur Muhammad kayak itu bang. Pas camuh sakataraan tadi. Terus ulanglah gitu sudah banyak dari kita pembicarakan tuh. Kayaknya serang buah netizen kita. Dasar kada boleh kalimat Allah ruhun itu dipakai. Mubtada khabar tuh ya nah. Tahu dipakai. Kemudian bercerai padanya atau mendustakan nabi atau malaikat. Ada percaya aku jar Nabi Musa tuh sebagai nabi. Kenapa kan jadi kada percaya aja? Ini anu pajarikan jar menantang lawan Nabi Khidir han malah lain juga gitu saya kong tiket jauh punya tas itu. Dan misalnya tuh kayak itu tuh jangan tuh bisa mengakibatkan qatul Islam, memutus tali keislaman alias bisa jadi murtad lah. Atau mendustakan malaikat, bujur garang aja ada kiraman katipin di bahu ini nah. Mulai lagi halus aku sampai ini kan sampai tampainya di bahu kanan bahu kiri ini jar. Jangan-jangan kan ada desa kok. Nah, ini bisa bermurtatan juga. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun gitu. Kalau di Quran ada malaikat penjaga kanan bahu kiri itu, nah mereka tuh tahu apa yang kita lakukan, didustakannya malaikat ini tadi. Ujar Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu apa? Salah satu pertanda orang itu bisa qatul Islam, tatak batang lawan agama Islam alias murtad. Walaupun bersenda gurau, bercanda-canda, bagagayaan. Bisa ada desa malaikat itu dusta warane jar. Bisa tuh kena pandir orang pandir kayak itu baik tingkat kayak itu. Memutus keislaman. Atau meringan-ringankan keduanya, menghulu-hulu keduanya. Bujur aja aja kayak Nabi Isa ini turun dari langit asal mungkin. Nah, menghulu-hulu gitu tuh, itu bisa murtad juga gitu tuh. Atau menyumpah keduanya, menyumpahi ulang. Bungol banget ya malaikatnya ya. Turunakannya pulang hujan. Nah, malaikat nang anu disumpahinya malaikat siapa? Mikael. Basah kata pesanku. Nah, ini cuma di sini ada bang nang kayak itulah itu nyuntuhakan dari ulun. Sabu buntatnya bubuhan luk bahu ini kada ada kayak itu berapa pandir. Nyuntuhakan bener ya ulun tuh. Amerika Serikat aja tuh. Nyuntuhakan bener ya apa nang di kitab nang anu nah foto-foto lagi pindah contoh nang muha-muha nang sasatnya kayak itu pandirnya itu hija muhanya kata bisa nunuh kada juga buannya nih. Kemudian pulang bagaimana tadi? Dan jikalau dengan senda-senda gurau sekalipun, ya kalau walaupun dengan bagagayaan saja, bercanda-canda saja, maka barang siapa mengata dengan sesuatu daripada segala yang tersebut itu, jadi kafir. Dari bastabilu, jadi kafir. Ujar siapa? Ujar Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Lihat tanda-tandanya tuh nang maulah jadi kafir tadi huruf mek tuh bang. Mek huruf. Bebat raya kalau nih. Cek satu. Ya kalau sama ada dikatanya dengan iktikad, baik itu dipandirnya dengan secara keyakinan, atau dengan bersenda-senda gurau, atau dengan bercanda-canda. Nah, jadi nambah kata demikian, apakah dengan secara keyakinan, ataupun dengan secara bagaya haja, ajarnya tetap bisa membawa kepada kekufuran. Nah, atau dengan bantahan, perdebatan, seperti diketahuinya akan yang hak, tetapi enggan ia daripada mengikrarkan dia. Tahu ya pada sebab anu nih,
Bujur ampun orang nih cuma gengsi enggan nya mengakui kebenaran dari orang tadi. Tatap pada hakannya tuh jar guru paham itu nyambat tagayur tuh bungol. Nyata-nyata bujur pohon itu apa papan itu bukan majhar. Pohon itu tabiit bahagian daripada pohon. Lalu pada hakannya tuh jar bungol itu seorang nam bungol. Di sebahagian pohon tuh bantu tabiit lain kenyataan. Misalnya ya nah ini nih contohnya. Seperti diketahuinya akan yang hak tahu ya daripada benar pendapat orang itu tadi, tetapi enggan gengsi iya daripada mengikrarkan dia mengakuinya, hanya diikrarkannya yang tersebut itu juga, tapi mengarasi dengan pahamnya yang salah tadi. Alam tuh kadim juga aja intinya bener aja kita singkap ilmunya jangan nyambat muhaddas ujar si warik nih tadi. Dan barang siapa mengatakan kalimat kufur dan disangkanya bahwasanya ia menghendaki yang lain daripada yang dikatanya, maka orang itu jadi kafir. Ya kalau jangan sembarang mengatakan kufur menuduh orang itu kafir bisa berbulik kepada inya nang jadi kafir. Man da'a akhahu musliman kafiran, siapa yang menuduh menyambat saudaranya muslim itu sebagai kafir, bahwa kafir sebenarnya ini yang kafir. Nah itu tuh, maka orang itu jadi kafir pada zahir dan batin. Demikianlah yang disebutkan Syekh Muzajjad di dalam kitab Obat, dan yang disebutkan Syekh Ismail Ibnul Muqri dan Syekhul Islam di dalam Raudul Talib dan sarahnya Asnal Matalib. Barang siapa mendustakan Nabi atau menyangkal satu ayat daripada segala ayat Al-Quran yang ijma' segala ulama atas mengisbatkan dia, atau menambahi satu kalimat di dalam Quran serta mengiktikadkannya akan dia suatu ayat daripadanya, atau meringankan Nabi dengan menyumpah atau lainnya, atau diringankannya sunnah Nabi seperti bahwa dikata baginya karat olehmu kukumu. Karat itu potonglah, tatak kita. Karat itu ditulis di bawahnya potong olehmu kukumu, karena mengarat kuku itu, karena memotong kuku itu sunnah Nabi. Maka jawabnya, tidak mau aku mengarat dia, kada mau aku memotong itu kuku. Dan jika ada ia sunnah Nabi sekalipun, walaupun itu sunnah Nabi kada pernah aku ajar, maka orang itu jadi kafir. Nah ini bisa jadi orang kafir nih. Orang madahin yang bagus itu sunnah Nabi, jurang tatak kuku tuh untungnya dak janya, walaupun itu sunnah Nabi kah apa dah pun aja bisa kafir, bisa hadat bahasa orang nih. Jurang tuh pakai ini nah siwak bagus, jurang pakai siwak nih bagus. Gaya pakai siwak tuh jar, kayak nang bisa makan kayu sunnah Nabi aja kita nih. Oh, biar sunnah Nabi tapi aku dah pun jadinya bisa kafir orang ini. Bari tanda situ lah. Jangan tapi bina mahulu-hulut pandiron sunnah Nabi. Jadi bila orang itu membawa nama Nabi dalam sunnahnya, jangan hanya dipalampang bahwa dia merenai. Ampun maaf aku belum kawal lagi mamalakan. Itu aja kan. Napa jangkut dikariknya tuh sunnah Nabi, ampun maaf belum kawal lagi aku mamalakan. Itu nam. Waktu umumnya jurang bagus batatak bang. Kenapa aja hilangan bidadari bergantungan ke apa tuh aku bidadari yang nyatakan. Yang penting jangan dihulu-hulut sunnah Nabi tadi. Gini nang maulah kafir ini apa di sini kata Pak, jawabnya apa? Tidak mau aku mengarat dia dan jika adalah sunnah Nabi sekalipun. Nah ini juga bisa juga berakibat fatal. Bilanya orang itu sudah membawa nama sunnah Rasulullah, memberi himbauan kepada kita jangan dipalampang dengan pemuntungan kayak itu tadi. Yuk najar kita sembahyang tarawih najar. Daripada kita ungut-ungutan aja kita sampai yang tarawih.
kulir aku aja imamnya lawas. Ada sampai yang tarawih itu sunnah Nabi jadi di bulan puasanya. Aku sih sunnah Nabi jadi menimamnya si otoh lampu kan aku. Nah, ini bisa pekapiran juga. Bepilih mawadah ka sunnah. Di mana dalilnya? Di kitab Tuhfatur Ragibin. Itulah. Jadi hati-hati kita dalam bertindak dan berkata. Dan barang siapa menghalalkan yang haram dengan ijma' seperti zina dan liwat dan minum arak dan mencuri, atau mengharamkan yang halal dengan ijma' seperti berjual beli dan nikah, jadilah ia kafir. Teratak leh. Baterainya udah habis nih. Jadilah ia kafir. Nah, itu nah. Dan barang siapa menghalalkan yang haram, sudah jelas-jelas sunnah. Minum-minuman keras itu, mabuk-mabukan itu hukumnya haram, padahal hanya halal. Napa jadi kamu minum tuh malah ada jadi jamu ya. Padahal ada jamu pulang, si otoh lapuk orang ini. Anggur tuh ya. Lain boleh aja ya. Satikuk dua tikuk boleh aja. Dihalalakannya ini bisa kafir aja orang nih. Seperti zina. Boleh hai zina tuh jar asa pakai nikah batin. Ujar satu abang satnya pulang. Nang lalakiannya bersahadat, pimpinannya mau sahadat halal sudah. Ada nih kita nikah batin nanti datang di mana dalilnya? Dalilnya Nabi Adam ya. Kasih tuh dalilnya nang zaman manusia belum ada nang itu. Oh jarang nang laki apa jarang lakiannya nih. Bila memakai nang nikah batin nih halal sabarataan sudah nyaman benar muha gitu tuh deh. Nang ini bisa kafir lah. Bisa nikah batin nang beri muar nang ini nih. Bapak dah ya pada rombongan tanah. Itu nah. Ini kisah tajali jamal. Banyak pang aliran nggak kayak ini nih. Lalu dihalalakannya nang haram tadi, zina tadi itu lah. Jadi alasan nikah batin. Nikah batinnya kita bayar juga, bayar. Nah bayar tuh nama halalakan dojar satu bangsatnya tadi pulang. Ada bang itu orangnya di mana guru adanya? Ada ya barangnya di mana lah? Di Thailand situ kan. Menghalalkan yang haram seperti ijma' ulama sudah diharamkan zina itu dihalalkannya oleh salah satu wanang ini tadi. Nah ini dengan dalil kisahnya pakai nikah batin. Bila lelakiannya mengucap assalamualaikum ya babar rahmah, ajarnya dijawab pimpinannya waalaikumsalam ya sayyidal amin, halal sudah nikah tambuk. Ngintu dalilnya. Aduh, ujungannya kayaknya pas bacaan abut, tinggalakan, tajun hilang. Ada bang kayak itu tuh lah, cuma ada bang di Indonesia Raya nih, dari nama mengakunya. Kemudian liwat dipadahakannya halal, boleh aja hubungan sesama jenis itu nyak ada berdosa juga, nang berdosa itu lawan jenis ya tambuk lagi. Munya ada nang kayak ini nih alirannya. Iya tuh. Nah, ini kan di sini kan dituliskan datu, jadi perlu disarahkan, diterangkan. Lewat pulang jimat kepada dubur itulah atau sesama jenis dan minum arak. Nah sama ini tadi nambah mabukan ini tadi ada bapak jadinya mabuk tuh menenangkan jiwa ya boleh aja halal aja ini bisa mengapa bisa kafir orang nama pandir gitu lah. Jangan satikuk dua tikuk boleh aja ada apa iya tuh juga dan mencuri
Ada apa aja kita ambilnya pun Allah Ta'ala juga seberatan halal aja. Iya tuh juga. Bakapiran juga nih. Kenapa juga mau menyimpan anu tuh itu jambu ampun acil galuh. Hanya acil galuh tuh makhluk juga nah ianya ampun Allah Ta'ala juga mulai aja. Kita dengar nah. Ini bakapiran juga nih. Mencuri dihalalkannya dengan dalil ampun Allah Ta'ala semuaan. Cuntan orang juga sepeda motornya amok. Ada istiqamah, ada juga dalam pembicaraan orang nang sasat nang ini nih tadi, bubuhan tandung nih tadi. Pas karena aja babnya dia jadi kayak itu, ini orang akan bercanda gitu. Atau mengharamkan yang halal dengan secara ijma, seperti berjual beli ikan, berjual beli itu jadi belum pas lagi, masih ada pas ya. Ada halal belum tuh masih nang ada sesuai. Kenapa? Jadi kada sesuai ujungannya sadikitannya tuh jar. Nang ianya apa? Ikan tuh manipu jar. Harusnya dia modal 10.000 padahal kan 15.000 gitu nang bujur jar. Han satu orang ini malah jari nang kada nang halal di padahalnya salah, dilajarinya nang haram. Dan nikah jual beli dan nikah tuh kada boleh ya. Kenapa jadi kada boleh? Maka nikah tuh nikah sunnati jar Nabi nikah itu sunnahku. Ada jar nikah tuh kada sunnah kada nang bujur tuh jarnya ya nang anu nih. Kada boleh nikahan seumur hidup. Nang kayak bubuhan kepala gundul tuh. Kenapa jarang jadi nikah kada boleh tuh pang ajarnya. Kenapa kisahnya kada nyontohakan jodoh dia aliran sesat nang kada boleh nikah nih. Maka hadisnya sudah jelas nikah sunnati nikah itu sunnahku. Ada beban aliran sesat nang ini apa tadi? Nikah itu kada boleh jarnya. Nabi lah berpendapat kayak itu. Contohnya napa pian kada nikah aja. Aku kok kayak dulu nikah. Nikah itu kan sunnah Nabi. Aku biar sunnah Nabi aja, tapi aku kan hendak tetap tolak. Nah, ya tuh juga bisa kafir tuh juga. Dan barang siapa menafikan wujub yang diwajibkan, barang siapa yang meniadakan hal-hal nang kewajiban-kewajiban yang sudah diwajibkan dengan ijma, dengan sudah kesepakatan, seperti sembahyang 5 waktu dan puasa Ramadan dan zakat dan haji, atau mewajibkan yang tiada wajib dengan ijma seperti menambahi sembahyang yang ke-6 atau wajib puasa Syawal, maka dia itu jadi kafir. Nah, saya ulang juga. Orang nih jadiin barang siapa jadatu kelampayan nang meniadakan hal-hal nang sudah diwajibkan secara syar'i, secara ijma, seperti sembahyang 5 waktu. Ikan tahu aja, mandiri nih dalam kajian. Orangnya pindah sumping habis kajian naik. Mata sipit sabalah kena. Himpit sangat laning. Bapak, kalau sembahyang ke masjid kewajiban jar bebajian sembahyang 5 waktu nih. Ada wajib ya Allah Ta'ala di Quran nyuruh sekali hajat. Kada dia nyuruh berkali-kali. Lagian dia malu hasil orang murid wala aja. Ini kafir lah bukan orangnya. Kafir biar mengaku keturunan wali. Kafir lah bukan kayak itu tuh. Ada bangsa wali nang kayak itu tuh. Ulun mendengar cuma kada paham di Indonesia Raya nih. Mungkin di daerah mana sana tuh kan. Nang nyata-nyata wajib inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya sholat itu apa? Kepada orang-orang yang beriman ini adalah kitaban mawquta, waktu-waktu nang wajib sudah ditentukan. Kada ada nang tatawarannya ada ser wajib. Dipadahkannya kada wajib ulah oleh sikai ongkok nih. Lalu itu bisa berakibat fatal, bisa katul Islam, bisa memutus keislaman pada orang tersebut, bisa menjadi murtad. Dan puasa Ramadan, bapak pegang, nah mencipus berku, nah
masih jam 8 pagi. Ipus baru ku piping pipi. Baru ku apa aja. Barang air ku gia kan. Napa mang pian kada puasa Ramadan? Nah, ada sampai lagi anang nih jangan sampai. Ada sampai lagi. Bapak nggak pernah sampai. Kamu tahu aja, tuh tuan guru baca ceramah di hulu hilir bulan puasa. Nah bulan yang puasa kada kita kada mulai aja. Tahu orang menang sasat. Jadi bulan yang puasa jarnya lain kita, jarnya ada yang pakai jalih kayak itu juga. Padahal kan kada wajib puasa Ramadan. Ini bisa kafir juga. Imbah aku kada tahan, nah ya kalau apa ada puasa ya? Tahan aku buru aja. Panas benar bermahatap kan. Tuh ada Jepang di sini lah di daerah Thailand sana. Imbah apui kada tahan di kabda ya kalau fa'iddatun min ayamin ukhar bayar di hari kemudian. Jadi bulan disalahkan. Mancipus baru uyuh pada orangnya. Napa mang nyepin kada puasa? Ikan tahu aja hakikat puasa tuh. Tuh bulan yang puasa kada kita kada aja. Napa bela parut ya. Ini nih aliran-aliran sesat ini pintar pandir orangnya maka yang marabong. Kopiah jangan. Kata siapa kopiah jangan. Karena Ramadan. Ngaran tuh Ramadan. Napa dan dia biar kada puasa pian bulan puasanya bulan yang puasa aja kata aku ada. Ada wajib pada puasa atau cara bagi manusia bulan aja puasa tuh. Tentunya jawabannya tuh ada aja. Dan zakat, nah padahalnya kada wajib juga zakat. Yo hikam bagawi jero ulama dijulungi. Ada bujur nang itu. Ada wajib kada tuh jar. Bapak kenapa jangan gue kesan aku aja. Nah sama pada walau. Dan haji kada perlu haji lagi. Jadi sesat kamu tahulah. Baitullah di Makkah itu bertuara. Baitullah sesungguhnya nih hati kita nih lah baitullah. Jadi kita berhaji hari-hari. Nih baitullah hati kita nih. Baitullah di Makkah itu betul. Ujar nah ini bisa pekapiran juga. Kada deh bang di sini pulang belas kayak gitu. Iktikat nama hulu-hulu tenang ini nah. Makanya hafalnya guru bahasa gitu. Guru ajak ketamu. Mina hafal mengisah. Guru ajak ketamu. Muha-muhanya nang ini nih. Kok ada banyak betang lah. Cuma ajak tatamu. Muha-muha nang beli muar bepandir kayak ini. Makanya kau ngisah. Iya. Suah kawan. Ada perlu bahaji ke sana atau ada perlu tuh tabung uli jorong bahaji ke Makkah tuh betu warna sih apa tuh betu betulah sesungguhnya nih hati kita nih nah aku bahaji dan jabai ke hati mina kilo mah pipi labai kalau aku malah baik kan bahaji aku ujar sidin sasat bubujuran sasat nah ini maka tuh orangnya. Atau mewajibkan yang tiada wajib itu tadilah nang apa tadi maulah kada wajib apa nang sudah wajib ada gini atau jadi itu kalampayan pulang meniadakan wajib atau mewajibkan yang tiada wajib mewajibkan yang kada wajib nih dengan ijma seperti menambahi sembahyang yang keenam. Ikam je belum sampai lagi makrifat Allah Ta'ala mun kada kanal sembahyang waktu nang ka-6. Misalnya sembahyang apa tuh kayak jorang sembahyang sir. Wah ya bemang gawinya tengah malam apa ngarannya witir ya. Witir padahal sembahyang sir. Jauhnya lah jauh. Napa guru tahu? Suara pandir. Suara pandir kalau sesat nih. Jadi banyak umat Islam yang kada tahu aja kewajiban nang ka-6 nih. Sembahyang nang ka-6 nang wajib nih yaitu sembahyang witir.
Padahal sunat witir itu bedakannya wajib. Tahu orang namul. Tidak membedakan mana wajib mana sunnah. Maka orangnya tua-tua. Kada datang di sini lah. Itu waktu ulun di luar negeri di daerah Thailand. Padahal kan ada sembahyang nang ke-6 jadi nah ini nah di halaman ke-11 nih. Atau wajib puasa Sawal tuh nah ya banyaknya aja nang alim-alim nang haji-haji buat tokoh-tokoh nang bagian megamis mina musti aja kada sembahyang kada puasa Sawal tuh aja. Kenapa jurang? Itu wajib tahulah aja. Nyata-nyata sunnah puasa Sawal itu pedakannya wajib. Nah, kada mengaji bang. Maka yaitu jadi kafir lah dari si pulang tuh. Jadi perkataan-perkataan yang demikian yang hal-hal yang namanya nyalaya malah lain tadi itu bisa membawa kepada kekafiran. Tadi kita teruskanlah. Dan barang siapa mendakwa artinya meyakini, barang siapa yang mendakwa atau meyakini ada nabi kemudian daripada nabi kita, kemudian itu sesudah ada nabi sesudah daripada nabi kita, atau membenarkan orang yang mendakwa dirinya, atau membenarkan orang yang mendakwa artinya mengaku dirinya jadi nabi, maka yaitu jadi kafir. Ketinggian ilmu Nur Muhammad, ketinggian tasawuf nih Bapak Janai. Orangnya mantul untuk berdiam parut ganal. Gulang nang kay para gula. Beranai tasbih nang kay bigi langsat. Tuh jurang ikam ada ketemu Nabi nang ke-26. Ada aja Nabi ke-26 ada tuh berdiam dulu bahu para masjid. Julun. Nabi siapa jurang nang ke-26 nih? Nabi Indrawansa. Asa kada bukutungan. Nabi Indrawansa ngarannya. Misalnya tuh kan. Maka bila umpat percaya jangankan nang mengaku nang percaya kan bisa jadi kafir. Maka bebaiat kan Nabi nang palsu ini tadi bayar 2,5 juta pas tabuk sakataraan. Napa syahadatnya? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anni Indrawansa Rasulullah. Kafir. Aduh, hayhan. Ada aja nak kayak itu tuh. Di mana guru aja? Tahu di mana kah? Napa kok ngisah suara pandir? Wa asyhadu anni Suryansa Rasulullah ujar. Itihi Suryansanya umai. Minta takarusut hamuhan aja. Ada sesuai. Tidak usah mengalihi kayak itu nah. Gara-gara napa hendak malah lain tadi bang. Dahnya supaya hendak viral bang malah lain Nah, jadi Jardatul Kalampayan di sini barang siapa mendakwa ada nabi sesudah daripada nabi kita dan membenarkan orang yang mengaku dirinya jadi nabi tadi, maka yaitu jadi kafir. Sudah jelas di Quran, maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khatamun nabiyyin. Penutup para nabi yaitu Rasulullah. La nabiyya ba'di, tidak ada nabi sesudah ujar Nabi. Ada saatnya di 2024 mengaku akulah nabi nang ke-26. Kitabnya kitab apa nang turun dia? Kitab Gayung Betungkih. Kitab Gayung Betungkih. Aduh, hai. Soalnya tukang atar wahyu kuyang katanya. Orang Jibril adanya kuyang. Ngini nang aku jadi nabi nang ke-26. Jadi jangan dipercayalah mana ada orang yang mengaku nabi jadi kafir gitu. Kemudian lagi Jardatul Kalampayan sampai situ aja kan dulu. Mudah-mudahan
kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkahan, dan mudah-mudahan kita dijauhkan daripada etikat-etikat nang membahayakan, nang bisa memutuskan kita daripada tali keislaman, seperti keterangan-keterangan yang di atas tadi. Nah itu, jadi diantaranya tadi apa? Jangan hendak mempercayai ada orang mengaku Nabi sesudah Nabi Muhammad, karena perkara-perkara hal yang kayak ini banyak terjadi di kalangan masyarakat kita nang merubah-rubah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anni wujudullah, satu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anni utuh labung Rasulullah, dua. Nih, itu tuh maka tuh bayar bakain putih, balakatang, besumbali hayam. Bayar. Bila tahun itu pasti surga ajarnya. Jangankan muhainya, pingkarungan dan cacak pun masuk surga. Kayak apa kisahnya itu? Ada lah guru di Samarinda ini tahu sama hari itu. Nah itu jangan gitu, karena bilanya sudah merubah-rubah syahadat itu bisa kafir lah. Di mana guru dalilnya nih? Kitab Datuk Kalampayan nih. Pian nah, percaya lawan Datuk Kalampayan kah? Percaya lawan tangkurak kebenterai itu kah? Amun urut pribadinya tai percaya lawan Datuk Kalampayan. Nyata sudah kalimatnya mun betangkurak kebenterai nang mengaku rasul tadi kan. Itu orangnya muha kan kayak warik. Nah itu tuh nyasasat, jadi itu usah diikuti. Nah sampai situ aja dulu lah. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala rahmat, dan mudah-mudahan dijauhkan daripada berbagai macam etikat-etikat nang menyesatkan. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf, mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma aftah alaina abwaabal 'ulum wa abwaabal rahmah wa abwaabal ni'mah wa abwaabal maghfirah wa abwaabal syafa'ah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakatuhu 'ulumihim 'anna. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakatuhu 'ulumihim 'anna. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakatuhu 'ulumihim 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Waqtim bisalihati amalana wa lal iman wal islam jam'an tawbana birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum